Fl-bliet u fl-irħula tal-gżejjer Maltin, taħt sema kaħlani qalbġomna mdawrin, bid-daħqa fuq fommhom tfal ċkejkna u ħelwin. Mixjietom ħafifa u qalbhom nadifa, tnejn għaddejjin. Le qatt ma rridu gwerer, le qatt ma rridu ġlied, madwarna biss il-paċi u mhux ejra u inkwiet. Ħanduru d-dinja kollha, inħadnu lil xulxin, biex nuru d-dinja kollha li aħna tfal Maltin. Fuq wiċċhom imwarrat lewn aħmar peprin, f'għajnejhom ileqqu kbar u safin, qed tixel l-imħabba li jafu ċkejknin, qed tixel l-imħabba hekk sħiħa bla mtabba tfal ċkejkna Maltin. Le qatt ma rridu gwerer, le qatt ma rridu ġlied, madwarna biss il-paċi u mhux ejra u inkwiet. Ħanduru d-dinja kollha, inħadnu lil xulxin, biex nuru d-dinja kollha li aħna tfal Maltin. Xemx sħuna titbissem fuq gżejjer Maltin, la safar jittajru fis-sema għoljin, il-baħar jitlieħeb fuq xtutna mnaqxin. Wilidna jifirħu fil-bera, jimirħu kemm huma ħelwin. Le qatt ma rridu gwerer, le qatt ma rridu ġlied, madwarna biss il-paċi u mhux ejra u inkwiet. Ħanduru d-dinja kollha, inħadnu lil xulxin, biex nuru d-dinja kollha li aħna tfal Maltin.